Сипсийэрэн мин диэки көрбүтүҥ диэн кыратык мичилийбитиҥ диэн оо дьиэҥ аттыгар үүнэр ньургуһун миэхэ кистээн кэпсэбитэ ардыгар аппын аттыгын диэн оо үрдүбэр тыгар сулустар Эйигин өрүү санаталлар, эн харахтаргар марынылар. Сырдык күн тыгар сылаһар, сүрэхпин үөрдэн ылары, эн тапталгын санатара. Былыттар ытан ылаллар, аттыбар суоххун көрөннөр, кэрэ кэмнэри ахта санаан, кытархай сибэккилэрбит бүтэһигин тыллаллар, эмискэ биллэрбэккэ сүтэн, үрдүбэр тыгар сулустар Эйигин өрүү санаталлар, эн харахтаргар марыналлар. Сырдык күн тыгар сылаа, сүрэхпин үөрдэн ылары, эн тапталгын санатара. Эн тапталгын санатара Эн тапталгын санатары Иван Константинов Юрий Платонов аатынан эстрада театрын эдэр артыыһа, Л-47 бөлөх ырыаһыта, гитариһа. Арктикатааҕы культурнай искусство институтун выпускнига, Саха Республикатын народнай артыыһа Ефим Степанов үөрэнээччитэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт уонна «Холодное золото» киинэлэргэ оруолларынан биллэр. Бэйэм Бүлүү улууһугар Тыымпы нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онно уон сэттэ сылы быһа олорбутум. Уон сэттэ ааспын туолан баран оскуолабын бүтэрэн мин 2016 сыллаахха АГИКИга актерскайга киирбитим. Да онно 4 сылы быһа буһа хата сылдьан бараммын бу 19 сыллаахха бастаан практика быһыытынан эстрада театрга киирбиппит үлэлии. Онтон уже сүрбэттэн сүрбэ сыллаахтан официально киирбиппит. Үлэбитигэр уже дипломнаах, үөрэхтээх дьон быһыытынан. Оттон кыра сылдьарыммын билбэтим тоҕо эбитэ буоллун. Повар буолуохпун баарбытым. Ынырык били туох өйдүүбүн Гордон Рамзи туга баар буолааччы видеолара телевидениеҕа көстөр бу. Ону көрө-көрө ынырык үчүгдүк быһаараллар диэн. Хайдах аһылыым билбэппин бу. Хаһан да боруобалаабатаҕым. Онно били ынырык минньигэс буолуохтаах диэммин оннугу үтүктэ сатаан көрүөхпүн баҕарар этим. Тоҕо оннугу, тоҕо инник оҥороллоруй, тоҕо маннык буһаралларый, тоҕо хайаха күндү туруоран баран ууралларый, тоҕо ууннан хайыылларый инньэ курдугунан. Ону интэриэһиргээн буолуохпун баҕарар повар. Онтон тоҕо эмиэ инник туоруннук тенденция дии курдук туорамыннык бары юрист буолуохтарын баарбыттара. Эмин юрист буоларым дуу дии дьибитим. Уже тохсус ыйын класстарга сылдьарым. Онтон ким Алексей Алексеевич Өркөн телефоннаабыта. Обугу дөйдүүбүн олох Онус кылааспын. Аны ула 2 16 хаайан бүтэр аан батта осколаан диэбит. А бүтэрэбин аа. Аны агикига актерская арыллан эрэр. Онно кэлээн да хоохту. А то күйдөм хоохту күйдөм да буолбатах кэлээн да хоохту диэт. Аттан кэлэм а оннор кини робуна бу театр эстрада директора буолбута. Онно кини били через министерство туох местелери арыйтаабыт этэ. Туохха бу эстрада актердарылаары артыыс үөрэхтээхтэри. Онно эппиттэригэр уже артыыска мен баран көрөм диэн баран артыыска киирбитим. Онно ол киирэн баран дьэ эппиккэ в театр влюбился буолла дии. А то бу дэриэбинэбитигэр мин төһө билэрбинэн Иннокентий Баронов диэн киһи ол кэминээҕи кулууп директора. Мээнэ оттуу ыҥыртахтарын хавискай кэм буолла дии. Хэвискэ кэмҥэ били оттуу сылдьаллар, ылтыуо, били цехтарынан анньан баран сыттахтарына истэр бу. Дьоннор ыллыыллар, ыллыы-ыллыы туойаллар, хайыыллар. Истэ-истэ, а, то бүгүн концерткэ эн ыллаар эн диэн оннук ыҥырар, мин баянынан доҕуһуоллуом ин диэн хайатаҕына оннук курдук таһаран-таһаран дьоннор били ыллыыр эбиппин дии диэн оннук. Уонна дьон эмиэ истэһэргэ ээ бу бу уолбут ыллыыр эбит батта инде оннук хэргээн-хэргээн дьон бэйэтэ эмиэ оннукка уже тардыһан баҕардаҕа дии. Дьон күлэрин, дьон үөрэрин истээрин. Онтон хаамый бастакы профессиональный тохпут Алексей Алексеевич, Алексей Васильевич Егоров Өркөн аҕата. Кини үөрэхтээх буолан кэлэн баран уже өссө өрө тартаҕа дии. Эһи үөрэниэххитин наада, үөрэниҥ, хайааҥ, оччоҕуна салгыы өссө үчүгэй буолан иһиэхпит диэн элбээтэр элбээн уже Степан Семеновтаах, Майба Хименептээх осколоннаах үөрэнэн кэлэллэр. Дэриэбинэбит аатын аатырдахтара дии, Саха сирин үрдүнэн. Бу гримерный бытыы баран иһэбит. Бу Юрий Егорович Платонов, бу тохпут театр эстрады из один из родоначальников театра эстрады булла ди. Бу хартыына, красотабыт. Халгы гримеркабыт. Хаамыы бөҕөнү хааман барабыт да. Дигинэ бу олох атахтан аспытын уһула-уһула киирэбит. Тапочкабытын кэтэн баран. Бу уопсай мужской гримерка диэн буолар. Таҥастарбытын бу ыскааппытыгар ыйыыбыт, накырдык чэй иһэбит, аралдьыйабыт. Ол онно кухня курдук. Онно киирэммит бile эбиэттэрбитин иҥин дьыбаҥҥа хатан ханньана хаты иһэбит. Душ, душ булгуччулаах буолла. Бу Чингиз Айтматов айымньытынан маҥнайгы учуутал диэни былааннаабыттарар аатта. Туохха дьыбыта. Бу маны булгуччу оҥоруохтаахпыт. Уонна бастакы вопрос режиссерга турар этэ. Ким кими ыҥырабытый диэн. Ол токуйдаан сыйылан сыйылан диэн курдук быһалаах. То мин истибиппинэ. Баҕаралбын олорорум буолу. Сергей Потаповы утверждайдаабыттара. Ол утверждайдаабыттарыгар онтон миигин эмиэ били артыгынан киирэҕин тылбаастарын хайаабыттарын кэнниттэн Кэнчээри диэн ааты биэрбиттэрэ. Бастаан ыарырҕатар этим, лаппа ыарырҕатым. То билигин даҕаны ыарырҕатабын диэхпин сөп. Хайда эрэ булбакка сылдьабын дуу диэхпин наһаа баҕарабын. А так Сергей Потапов хайаабыта, үчүгэй диэбитэ. Коммунист буолла кини. Идейный человек, который чисто и свято верит в это дело буолла дии. Аны мин оннук буолбатахпын. Мин куруука били тоҕо тоҕо оннугун били билиэхпин наһаа баҕарабын диэн курдук били туора буолбут буоллаҕына. Ол иһин буолла то кинигэҕэ били эппиттэр бу бу үчүгэй, бу үчүгэй, бу үчүгэй диэбиттэн свято итэҕэйэн туран Ленин сөпкө этэр диэбитинэн баратар киһи буолла. Идейный человек, идеалист уонна эпикалы энтузиаст учуутал буола кэллэҕэ дии. Бу туох оскуола диэни билбэт, үөрэх диэн туохха наадалааҕын билбэт. Кинилэр билэллэрэ диэн киһи ыал буолуохтаах, ынахтаах буолуохтаах, ол ынаҕы үчүгдүк улаатыахтаах, ким эттээх, ол дьоллоох диэби курдук. Онтон кинини ким үөрэхтээх буоларын били дьону үөрэтэргэ ол дьиҥэ айымньытынан ауылга олорор дьоннор буоллаа дии. Ынырыгыраах. Ол ауылга олорор дьону били үөрэтэргэ просвещение оҥоро кэлбит киһи эмиэ даҕаны ыарахан бу. Үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баҕайы, интэриэһинэй баҕайы. В основном били тох свобода биэрэр артыыс артыыс киһиэхэ. Ну бэйэҥ айаҥҥын маннык көрөбүн, маннык көрөбүн диэхиттаан уонна интэриэһинэй баҕайы задачалары биэрэр. Бу манна единорог буол. Хайдах единорог буолабын, тоҕо единорог буолабын диэн төбөөр токуйдуугун таһараан аанча онтон эмиэ даҕаны аһаа диэн интэриэһинэй баайы этэ. Уонна ынырык спокойный. Олоро, олоро истэр, Дьэ ааҕабыт, ааҕабыт, кыйыбыт. Дьэ манна маннык буол, манна буолла манна үҥкүүлээ, мантан бу манна ытаа. Все баатыкын боростуой хайдах боростуой, но эмиэ даҕаны маннык токкуйдуу сылдьар. Төбөтүгэр уонна бу спектакль тугун барытын тута сылдьар. Бу манна маннык гымматаҕым батта, ааспыкка. Индия даҕаны бэйэҥ домна ааспыккын, э оннук этэ дии. Человек большого ума диэбит курдук. Бу оруолга кастинг оҥоробут диэбиттэр үһү. Ол уже сценарийа пока биллэ хорулла илик этэ. Онно миигин ким өркөн хайаатаҕа дии. Манна артыыска үөрэнэр биир уоллаахпын. Ханна да көстүбэтэх, хайаабатах. А так ыллыыр-хайыыр, артыыстыыр, артыыска үөрэнэ сылдьар иннин. Это онно миэхэ арыйда. Бу киинэҕэ хайаары гыннылар диэн. Онтон хайдар умнуга хаалан албыта. Экзаменнарым хаҕаламмыттара оруобуна. Ол экзаменнарга уже киирэн хааллым. Билигин нөмөр баарыйар. Аны билбэт нөмөрбүн ылбаппын. Онно кидэлээхпин билиҥҥээҥҥин дылы. Онтон өккөн иккистээн эрийдэ, уже кыыһырда. Бу туотта я бу саха фильм директора телефонна тоҕо баккыны иинди. А а дие кини это бэтаамэ. Текистэн ылбыта ылбытым. Ылан баран чэ видеота ыыттыытыр уже серьезный голос ыыппатта дэммин. Түргэн холостук устан ылан баран ыыппыппар буллаана. Знакомство с режиссером буолбута. Бу кини сценарист, он режиссер тиийэн кэпсэт диэбиттэрэ. Ну мин кадара өйбөр кастинг дии санаабытым. Дьэ кастинг буолар буолуо чэ кыратык бэлэмнэниэххэ наада хоһооннорбун иин кыратык санаатым мин ханнык хоһоону ааҕыахпын сөбүн ханнык ырыаны ыллыахпын сөбүн иин тугу хайыахпын тугу этэбин иин диэн көрбүтүм саха фильмҥа киирдим ону Любовь Борисова олорор олор манна так бу маннык киинэ уһулаар гынабыт бу маннык айымньыннан сценарий пока улаханнык бэлэмэ суох но ол да олар бу бэлэм буолуоҕа сөбүлэһэҕин дуо Били ол бэлэм олордаан билигин хоһоон ааҕыам хайыам инди бэбин көрдөрүөм олох инди сөбүлэһэн да диэн эстилэр аха сөбүлэһэбин диэтаан де бу зритель курдук уже бу кэлиҥҥи бириэмэ аһаҥарды көрөр буолан эрдэ буоллаҕына били бэйэм сыыһаларбын көрдүүбүн бэйэм сыыһаларбын көрдүү сатыы сылдьабын иин бу манна онно сыыһа буолбут эбит бу манна оннук сыыһа буолбут эбит индини оннук көрө олордум онну бэйэбин силидьигин олорум били киинэни уопсайынан көрбөппүн бу онто бу кэлиҥҥи бириэмэ быраатым хайаабыта булан ылбыт этэ хантан эрэ Уонна көрүөххэ да көрүөххэ диэн буолбута. А то чэ көрүөххэ сөп гыныахпыт инди. Көрүм ара билигин да бэйэм киинэ буолта. Көрбүтүм хаста даҕаны көрбүтүм инди. Та көрүөххэ эрэ этим бу артиы кытта көрүөхпүн баарабын инди. Чэ ладно көрүөххэ инди. Көрүҥ ара где ты еще бай киинэ эбит. Эппиккалы. А да бу мин что ли инди ханаа улдым хорок кэмгэ. Оттон Степан Петров бэйэтэ үчүгэй киһи. Кэпсэтэн, ипсэтэн, били оҕону кытта оҕолуу кэпсэтэр, кыдьаҕа кытта кыдьаҕастыы кэпсэтэр. Биһи бастаан эмэ куттана саныыр этим. Хайда артыыска да түбэһэр эбитэ буолуо иин диэн. Аны тойон кыыл иин диэбит билбэппин бу. Көрбөккө сылдьар этим ол кэмҥэ. Буолуо ээ, хайдах киһи эбитэ буолуо иин дии сылдьыбытым. Онтон үчүгэй баайтык аэропортка билсибиппит. Көтөөрүбүт, таксига көтөөрүбүт. Аны гынырып күнү быһа рейстарбыт отменяйданан, отменяйданан бүтэһик угар киэһэлик биирдэ көппүппүт. Онон ол билсиһии көрсүһүү быһыытынан үчүгэй баҕайытык көрсөппүппүт. Тэҥҥэ күлсэр, шуткалаһар, онно-манна кэпсиир, аны бэйэтин билиитэ-көрүүтэ эмиэ элбэх баҕайы. Бэйэтин олоҕуттан быһа тардан кэпсиир. Кэпсэтэргэ маннык чэпчэки баҕайы. Оройун ол кэнниттэн киинэ кэнниттэн ол эмиэ кэпсэтэбит, ипсэтэбит, билиҥҥээҥҥэ да сибээспитин тутабыт. Онно манна ыҥырдахтарына олох били аймахтар курдук көрсүһэн, сыллаһан, уураһан, куустаһан диэбит курдук. Бу киинэни бастаан туох Качакаакка холбуппут от начала и до конца уонна хорҕотун Намҥа. Это бу киинэҕэ дигинэ улаханнык Арыллыы өттүнэн билбэтим ээ. Тоҕо диэтэр бастакы туохха текстэ элбэх этэ сценарийыгар. Сценарий элбэх текстаах этэ. Онтон былаан та киинэбит наһаа хаары гынна диэбит санаабыттар быһылаах. Онтон били быһыллан быһыллан ол курдук үксэ взглядтар эрэ хаалбыттар. Бу көрөр, бу хайыыр, бу манна хаҥарар, бу манна уже спойлер. Онтон дьиҥинэ премьераҕа ин көрүөхпүн наһаа баҕарбытым. Онтон армияҕа баран ылбытым. Айдииппэр буоллаҕына ноябрьга хайаабыттара, премьералаабыттара. Эҕэрдэ ыйым бөҕө кэлэр миэхэ. Туох буолла билбэппин. Били телефон онно кнопочный эрэ телефоннаах эрдэрдэр. Дохтан маннык смартфон диэн суох көҥүллэммэ. Телефону телефон давай не эҕэрдэ эҕэрдэ бу киинэ да ханнык киинэ мин олохтоомнон баһырдабын. А то холодный золото. Э, премьералаата да. Аха. Э, а, а, махтал. А, билбэппин булла Кыһылаах баайытым такая, конечно. Дьон барыта били эҕэрдэлии эҕэрдэлии киинэҥ таххыбытынан эн буоллаана туохха тура часовойгын часовой быһыытынан кэтэһэн хаһан сыл бүтэрин. А то Гамлеттен дьигинэ тугун этэн типаж. Но, конечно, трудновато будет Гамлета играть. То где-то били Гамлеттен туох киһи бу. Икки өрүттээх дии. Икки өрүттээх буолуо дьигинэ туох бу. Красивый киһи буолла. Уһун, коренной, это били коренастый человек диэн ба киһи быһыытынан. Онно ол иһин ити Эмилияны иитиирдэр бу. Атын кыргыттар эмиэ дьигин эмиэ иирдэр диэн баар. Онно ол тугун сөбүлүүбүн мин икки өттүттэн маннык биллибэт. Дьикти бырахтарбыт дуу, биитэр оччо өйдөөх дуу диэн. Били от, от гения до безумца один шаг диэби курдук. Били грань, грани нету. Ол иккэрдэн маннык диргэ хадар интэриэһинэй баа үчүгэй баа. Били көрдүүргэ да үчүгэй баа буолла. Арааһынайы барытын токуйдохо. Творческай өттүттэн Гамлет курдугар олга түбэһэр киһи дьигинэ үчүгэй баа буолат. Это рай для артиста, для творческого человека. А так дьигинэ ким кытта Дмитрий Давыдовы кытта үлэлээн көрүөхпүн баҕарабын. Хайдах киһитин, хайдах үлэлиир эбитий диэн билиэхпин көрүөхпүн баҕарабын. Уонна бу Степан Бурнашов Шибатик эми кинилэр Айта диэн киинэтин лаппа сэргээбитим. Көрөн бараммын ама хахалар маннык хатыыллар эбит дуу диэн дии санаабытым. Шибатик оннук камернай тохторго эмиэ уһуллан көрүөхпүн биитэр эпичныйдарга улахан байопиктар иннигут биитэр боевик хоҕостарга эмиэ боруоланан көрүөхпүн баҕарабын. Интерес баар. Бэбиир халлаахха ыл 47 диэн группабыт үөрэхтэммитэ. Ол оллаана миигин бастаан ритм гитариһынан киллэрбиттэрэ. Улаханнык сололаабаппын. Тохсус класстан төһө да гитараҕа оонньуурум үрдүнэн, били профессиональнай буолбакка туохпа дворовой оонньуу. Онтон ол группаҕа киирэн баран гитараҕа манна оонньууллар эбит. Манна туохха уровеньҥа тахса сатыахха наада үчүгэй эбит диэн. То билигин даҕаны онно мен тардыһаатыы дьабын. Онтон бу ырыа буоллаҕына туох Василий Еремеев Дьол диэн ырыатыттан ким Семен Данилов хоһооно Василий Еремеев мелодията Дьол. Дьоллоох буолуҥ бар дьонум Ситиһиҥ дьол чыпчаалын, сырдаттын олоххутун, улахан дьол сыдьаайы, дьол бэйэтэ хоһуйар, дьон дьолломмот сымыйа, эрдээх сүрэх уотунан кинини киһи айар. Дьолу мин уларсабын, дьоллоох дьон үрэттиттэн Мин кинини булабын, эн үөрэр хараххыттан Дьол бэйэтэ хоһуйар, дьон дьолломмот сымыйа Эрэдээх сүрэх уотунан кинини киһи айар. Дьоллоох буолуҥ бары дьонум, ситиһин дьол чыпчаалын, сырдаттын олохпутун. Улахан дьол сыдьаайы, дьол бэйэтэ хоһуйар, дьон дьолломмот сымыйа, эрэдээх сүрэх уотунан кинини киһи айар. Дьол бэйэтэ хоһуйар, дьон дьолломмот сымыйа, эрэдээх сүрэх уотунан кинини киһи айар. Инник саҥардан ыллаабыппыт. Онтон дьэ эн бэйэҥ айар талааннаах киһи туохтан иилинэҕиний, хайдах дьэ бу маннык эйиэхэ вдохновение кэлэрий? Онтон уопсайынан олохто. Бэйэм олохпун бэйэм били анализтык быһа бүлүү, түүнүн аайы. Били киһи сытар буолааччы. Хатаҕы хатаҕы маннык аспыкка маннык гыммытым дии тоҕо маннык гыммыппыный диэн толкуйдуубун онтон. Онтукайгын эмиэ кистээн переживайдыгын, эмоцияҕын таһаараҕын. Онтукайыҥ биитэр ырыа буолан тахсар, биитэр хоһоон буолар, биитэр туора айымньы да хоруйан киирэн барыаххын сөп. Онтон били от душинаан таһаараҕын. Анализ курдук. Үксэ барыта били туалекка олорон биитэр туохтуу олорон, чуумпу иһиргэ олорон такуйдаатахха утуйаары сытаан инньэ курдук. Онтон специально олох билигин айыахпын наада индиан хайаатахха олох тохтотоххо бар. Онон токойон хардары дууһата суох буолар билдэр бар. Онтон били кыратык ытаабыт биитэр кыратык үөрбүт иҥкэҥҥэр хоруйбуттугум. Били баҕар акаары да баҕай дохуос буолуон сөп хайдан тоҕо маннык тыл баар ини. Но ол кэмҥэ били бу тыл эйиэхэ маннык эмоциональнай туга хааларбыт эмиэ ол тукайа көстөр баай биллэр баай үчүгэй баай. Антон маннык маннык айбыт Ата артыыстар саха артыыстара бэйэлэрэ маннык сиэрдээх саха артыыстара эрэ буолуо да бары сиэрдээх туомнаах тугу эрэ тутуһар туохха эрэ үҥэр да курдук буолаллар дии. Антон обрядтар эмиэ бааллар. Харахтарга били тыммин истибиппинэн биир артыыс кэпсээбит. Олору иннин бугуччу үстэ туалекка сылдьабын диир. Даже көрбөт да буоллаҕына бугуччу үстэ туалекка сылдьар. Оччоҕуна табыллар үһү диэн. Та билбэтим онтон диэн кэпсээбитэ кырдьыгын билбэппин бу. Та дьон уратыта бэйэтин уратыта буоллаҕа дии. Тун наһаа ол туһунан наһаа миэнэ айан кэпсээбэтин, баарын кэпсээтин диэх. Онтон эн бэйэҥ? Миэнэ буоллаҕына долгуйуу. Долгуйбатахпына хайдары туора табыллыбат табыллыбат курдук дьаһанным. Спектакль иннинэ лаажылыгын им буолбатах диэ чоҕуна. Аа, то пока оннук хохта. Сөп. Дьикти дьикти тохтору пока ылынар. Баҕар баҕар кэлин баар буолан хаалыы. Дьэ, туох хоббилааххыный бу туохтан ураты? Артыыстартан, айар үлэттэн ураты. Ас буһарарбын сөбүлүүбүн. Туох астыгыный? В основном били тохтору көрөбүн. Тиктокин тохтор бааллар ди. Рецепттэрэ кэпсииллэр ди. Кырыһыбай картинка буоллаҕына буһарынар эбит. Оннук оннук в основном ас буһарыытыгар иин курдук. Билигин би поварбыттан аккаастамматаҕым. Дьиэтээҕи повар дии. Дьиэ повара мин. Ото ити музыка өттүтүгэр эн ыллыыр буолбутун хаһааҥҥыттан кыра эрдэххиттэн ыллыыгын дуу, эбэтэр бу институтка үөрэнэ сылдьаҥҥын дуу? Ата кырабыттан аҕам бастаан таһаарбыта аҕа. Ата оннук буолар. Дьон кэпсээнинэн эмиэ, ийэлээх аҕам кэпсээнинэн кыраһайдарым десаккайдарымын хайаабат үһүн, хаҥарбат үһүн улаханнык бу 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 диэбит. Аны олоона оҕобут хаҥырымаары гынна диэн толкуйдартахтарына аны детсадпытыгар туох буолар отчетный концерт сир симэҕэ диэн. Онно буолла били оҕолорун көрө кэллэхтэрэ дии дьэ оҕобут тугу ыллыыр эбитэ буолуой диэн сылдьыбыттар. Аны били хаҥарбат оҕолоро таххан баран ырыаллаатаҕа дии. Мин эбээбэр бааллар диэн таххан баалаах аҕам соһуйан хаалбыттары. Онтон аҕам уже бу оҕом ыллыыр ээ баттыллыыр балачча үчүгэй. Аҕам бэйэтэ мелодист киһи. Онно били үөрэ-көтө дьэ сыанаҕа таһаатталаатаҕа дии. Сөп. Онтон бииргэ төрөөбүт хаскытый? Онтон бу оҕо сааскыттан саамай өйдөөх хаалбыт түгэнин? Оттон бииргэ төрөөбүт төрүһүбүт. Убайдаахпын уонна эдьиийдээхпин. Кыра Хаамай кыралара мин. Оттон эдьиийим буолла мииттэн 12 сылаҕа, убайым 15 сылаҕа. Хаамай атаахтара мин этим. Онно ровно били тоҕоһонаҕа сыллар уже били сирбит нормальный арыы туох долгуйуулар арыы воскуйбуттарын кэйиттэн дьон уже хиннары хаччаланан киирэн бас киирэн барбыттарга стабильный холос стабильный холос кэмнэргэ уонна били улааппыт кэм сытыйын нулевые диye курдук ба хаамай өйдүүр тугум диэн тоҕо эрэ ини вопрос ыйыппыккар лапталыырбытын өйдөөн көрүн биирдэ лапталаатыбыт аны тох мустарбытыгар үчүгэй буолааччы бастаан мин таххабын табаарыһым кэлэр табаарыспынан көрсөбүт уонна дьэриэбинэни барытын эргийэбит Ол күнүс төккэйин диye курдук. Үлэлэр Иллэҥ бөҕө диэбит курдук. Күнүс төккө иллэҥ бөҕө дэриэбинэни барытын кэрийдибит телефоннарын телефоннуур диэн хо. Таах кэрийэбит. Кэрискэлэнэбит, кэрискэлэнэбит киэһэ аҕыска бары мустан ухо бөҕөтө манна порт диэн ааттыыр хиддаатыбыт. Уруккута порт буоллаа дии. Самолеттар, Антошкалар тохтуур хиддэр. Ол онно мустан баран лапталыыбыт. Ону биир лаптанан тоҕорон өйдөөн хаалбыппын. Лапталыыр Ыт сүүрдэн кэлбит ыттар. Бразаҕа ыттар кэһэдэр балаабыттар бүкүҥҥэ. Онно били туора банда курдук бары ыттарга таба түспүппүт. Ыттарбыт эмиэ отпор биэрбиттэрэ, биир-икки оҕону ытырбыттара. Ону тоҕо өйдөөн хаалбыппын. Били Ыт саба түһүөҕүнээр хата бэйэҕит саба түстүгүт диэбит. Тэмэһэйдииллэр этэ буллаҕа. Тэмэһэйдиэхтэрэ да билигин. Сылдьаллар сылдьаллар. Сылдьан баран хардары оннук түһүөх баайда сылдьалларын били эттэри баран бэйэлэрин хайа хайаҥ ини мастаахпыт иин бу лапта мастара. Ким эрэ оннук хаамы үшүй мас диэн булаачы оннук төкүнүк булаан төкүнүк уонна көнө уоллаан хаамы үшүй маста. Ол бастаан ол мас тостуордул ини. Ону тоҕо эрэ өйдөөн хаалаҕым. Атын эмэ күннэр лапталааччыбыт даҕаны улахан өйдөөбөт Ваня, инники былааннарыҥ? Инники былааннарым диэн ырыалары таһартаабыт киһи диэн ыйдыбына. Бу эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабын. Үс ырыаны EP альбом курдук эмиэ таһаарыахпын баарым. Оннуттан дальше аһылыы, дальше больше эмиэ кинилэргэ эмиэ сылдьыам. Тохторго эмиэ сылдьа сатыам этим. Ырыаларым эмиэ таһаара сатаан, спектакльдарга оонньоон, баҕар режиссерскай дебюттарым бар буолуохтара, ким билэр. Сөп. Биһиэхэ ыалдьытаабыккар махтал. Махталын көрбүккүтүгэр.